สมเอตโมตนีเนโมตัสสะภะคะเวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะเวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะเวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ អ្នកមធុរតនតយស្សៈខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមលើកកំបងកងអញ្ជលីគោរពនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតគឺពុទ្ធរតនៈ1ធម្មរតនៈ1សង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ពងខ្ពស់បំផុតដល់ក្នុងលោក សូមនមស្ការចំពោះប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលបានស្ដាប់ឬសំឡេងពធវិលាកាសនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងពុកពោះពីខ្ញុំព្រះករុណាអេតេអ្នកសច្ចវិជ្ជាអ្នកដោយពាក្យសច្ចវិជ្ជាពលបត្តិនមស្ការប្រមាណមកប៉ុណ្ណេះ វិធីហានតុសពតិសូមសេរីសួស្តីជ័យមង្គលវិបុលសុខគ្រប់យ៉ាងកើតមានដល់ប្រគុណចាស់លោកពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់កំបីខានឥតោបរង្គមេយ៉ាងធម្មទេសនាទេសេសាមៈទីតីអំពីការប្រពំធ្វើបទនមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអត្មាភាព ទាំងពីព្រះអង្គនិងអរិទ្ធនីនៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្សតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនវេលាព្រឹកនេះគឺជាព្រឹកថ្ងៃអាទិត្យ9រោចខែផល្គុន ឆ្នាំ1568ត្រូវនៅថ្ងៃទី8ខែមិនិនាឆ្នាំ2015ពិធីបុណ្យនេះគឺប្រារព្ធនៅគេហដ្ឋានរបស់អបាសិកាសួសអែមស្ថិតនៅក្នុងភូមិក្រាំងជេះក្រាំងជ្រេះឃុំកេរីវ័នស្រុកភ្នំស្រួចខេត្តកំពង់ស្ពឺ ចាស់ទៀនប្រធានបណ្ដាំបុនមានសាមណេរសមរតនាបាសិកាសុះអែមត្រូវជាភរិយាអ្នកស្រីសិនសុខានិងលោកសេកសុនព្រមទាំងបុតអ្នកស្រីសិនខឿននិងលោកអ៊ុញហ៊ីមព្រមទាំងបុតអ្នកស្រីសិនខឿននិងលោកអែករីមព្រមទាំងបុតលោកសិនសុខអ្នកស្រីអ៊ុញត្រាំ ព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីសិនវឿននិងលោកអ៊ុញសុកព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីសិនអ៊ីមនិងលោកអ៊ិនស្ដាងព្រមទាំងបុត្រឧបាសិកាសិនពុកត្រូវជាប្អូនព្រមទាំងបុត្រលោកសិនគឿនអ្នកស្រីនួនសនព្រមទាំងបុត្រឧបាសិកាសិនហឿងត្រូវជាប្អូន ទាំងអស់គ្នាមានសិទ្ធិជ្រះថ្លាប្រពុតដើមធ្វើពិធីបុណ្យរំលឹកវិញ្ញាណក្ខន្ធដើម្បីឧទ្ទិសកុសលដល់បាសកសិនសុនបាសកកៅសុបាសិកាប្រពើបាសកប៉ែនសិនបាសិកាមេអ៊ីញលោកសិនហ៊ុនព្រមទាំងញាតិទាំង7សណ្ដានបានលះលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខ ហើយក៏អរិទ្ធនីអង្គខ្ញុំកណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គឲ្យជាធម្មកតិកាចារសម្ដែងវធទេសនាប៉ុន្តែចំពេលលោកផ្ដាសាយល្មមណាខ្ញុំណាតាមពិតទៅមុននឹងមិនផ្ដាសាយទេប៉ុន្តែដល់ពេលក្ដាស់ទៅពីរឈុតមកត្មងខ្ញុំ តាំងខ្មើតអស់លេងចឹងហើយសុំ20តោះញាតិញោមចាំលោកទេណាញោមណាបើតាមម៉ោងនោះម៉ោងតាំងម៉ោង6កន្លះនោះចេញពីពេញមកប៉ុន្តែត្រូវថ្ងៃសិទ្ធិនារីបែបគេនាំនារីដើរលេងច្រើនស្រួលបើអញ្ចឹងទៅវាជាប់ស្ទះឡានបើ
Hay ngày ni ngày bẩm bay mị ni nè nhôm nè ngày ni ngày sệt sầy sầy chẳng còn sụp nè nè nhôm nè ngày ni ngày sệt nè đi an trả chiết bờ tu trang bị phục lốp cứ cái lượng nào sệt nè đi không buổi ngày ni anh em men ban đây tha nè đi miền sệt đây mà ngày nằng tê ở vậy đây nè đi miền nó cứ miền sệt ở đó ngày tại để thôi bọn tỷ vi ân trả chiết ní cứ đầm bay ao bị phục lộc đăng thà sấy sấy còn miên sệt đài cảm ơn đăng ắt sệt đề ờ cảm ơn nô hay đây bạn ắt sệt cha cha con để dây đét ta sấy sấy bộ vân trường cran ắt chum ắt đai đai bộ vân lên cối đốt mùng cran đang đai đai bộ vân là chum chẳng cái thá bị thà sấy sấy bộ vân trường cran ở chùm nước từ bậc kế kể thả từ nam mình chưa từ ngày cái bậy cơ vân hồ si ấy còn ca tưng là pro ban là lâu nay còn chua nhom lâu nay thi to cái rế hướng chỉ cran ban đang mềm chôm mới chôm đâu bị phục lâu quá pro riêng ban sợi cái riêng ban pro thơn là dụ rạt trây sấy cột thơn là dụ rạt trây pro thơn rạt trây sấy cột thơn rạt trây pro chập bẩn đất sấy cột chập bẩn đất tại pro bố sấy bán bố tề cả biển tre và ông công nếu cứ sấy bán bố lâu nay vợ bố vợ ăn ốc bị chia bẩn bố bị khổ nay nhộn hay mà sấy sấy tự bố nấu vặt là lâu có giảm lột nâng đầm mỏng nhộn đó việc bà bạn nữa đời cha còn tha có còn giờ tập nhà đang sầm máu tại giờ tập nhà đang sầm máu việc cũng ở anh ta đây ở thì chẳng có bà bạn lâu nay bà tự buông đôi sầm máy bé bà ông co sang vọt bị khổ nấy nâng mà vọt bị khổ bà đọc nâng mà vọt hay bây giờ là lâu ai ta nơi chung khía vô đằng anh này nay khá là lòng cho cho lòng lãng vô nhỉ chẳng bàn vào ớt rõ ngay nó về nhẹ nhảy bê chẳng để rí miền sết ở lâu nít mà ở khnê bàn đó sết khăn bê giúp phát có đôi bỏ hỏa lỡ nhủ bảo đào đôi phát chẳng phát khăn chuyện bỏ phỏ tàm mặt mà xạ xua kê tới kì dây bạp đấy bỏ khắp phát ớt toàn sợi đi lên bì ấy tích tên tình lên trên đẹp cho bảo sợi và cài lên biển nó còn sệt đây sệt hồ pê chứ nhôm nè sệt nó kết bí khuôn anh phao bảo ở xong ta ta sợi không ai kể từ thôi chẳng mấy men lư là sệt này đi ăn ra chết chết ta pat na pat này ngày nâng kết bay vào đây lên sệt vừa ngày đây sệt anh men nè ngày nay kết ta đã chỉ bỏ hỏi pin một phùm đang ngày nay ngày sệt nhóm ở đề ở miền màu dù còn chẳng thế cứ nực khơi nực sệt ở bạc luôn để miền ăn thì phết đôi khi à tham lược lang sầm đay và thô khá khá đầm bay ban là ca nhiệt nhôm sẽ đạp trở về lưng về dù đã hơi bà sân bị dục mình sân nơi bà sát nên máu lang tam sạp lên nó chết bạc nhộm và nơi dục mình được sân nồng bính và bà bạc chênh máu với ngài đồ bình à lâu mà lực lãng xong đấy khá nông bà thò mở bọt tròn kia thá tim mở rối mở phây bà môi nhưng để bà đồ miên bà phía chỉ ông mà chắc bà ông xong đấy bà rút từ lỡ sẽ thay bọt bà bì nẹ bà đây bà bôn nhộm nhôm ấy chạm sẽ đạp thì chết đấy rương đang ngại phở đạp bấy ngà rồi lại chọc rồi vong phở ngày tròn ngày rương đang cười chê cả nó bre sầm a sam put phở ông cung nơi bre ấy sẽ bạ tận nạ mị cái tia dù quan phở ấy bà rốt lỡ sẽ thay bọt nâng nơi krong bì riêng là say thì sẽ thay bọt ní con krai bê đa bày đa slap tứ bình sau trọc rồi hốt đo tới 80 cao cái này trọc cho nó nhỏ 80 cao ấy có xâm quan thả ý kịch tử miệt đa cả đôi bay đa cả đôi mình trao trọc nó rồi ồ thế vừa tục sau đo anh
bạn tục và bạn đại chơ đàn dạng ni nè có xong qua lần chẳng hết nhóm kịch là tục ai mà chơ đàn phí được chơ tục đã hay dương là lâu ọt đấy ọt sạp tốt ngàn tự đám trọp khní tầm xuống chạy cô ọt xa khní tọa khní không nói mai chọp tiết nhủ bạn chẳng xa mai là lâu hết nhủ và nó ọt đấy qua tôi quát bóng chai ọt tới nó còn tục trọp ở ấy mà còn nô của bạn tục của bạn đã sắp được cao y mó mình bốn kế sau trọp 80 cao đẻ nhủ 80 bột 80 lần của màn ta hỏi nhủ mà rồi học hãy ăn mình đã hấp đôi dương ấy đã sợi chừng rút vô mà rồi học sập cao sợi chừng rút đã mìa cần đó sao mày nó vào miên miên này dương à lâu ní miên từ chọn cái sừng yên mà phun với nhổ tại nó đầm miên món cái ăn khoan chân đây nhổ dương à lâu ăn đây miên từ ấy đang tầm số chi cái chuột pin là phun mà được lịch xa là thịt mà nó vừa mảnh nhổ mẹ nói nhiệt nhổ nhé mà mình dây phun đắng cái này mà dây phun na phun lấy nó đây mà mình ta đang phun lên đây còn một mộc chu đã mà nó đại ban một squal phum lấy tầm squal ngày nắng thế, vợ phum ấy càng chơi, vợ nắng ngày, bắt đầu quạt đầu sol, tiếng phật đây có sol bảy sập cao, tiếng phổ bốn có bảy sập cao, nghe đầu sol chơi ăn bế có thôi những tục đại nâng nó bảo, bắt đầu dịp vào gần đây và quạt du tới, chỗ từ qual phải đi chia, không có lá khai, rồi mà khai mà đón chỗ qual phải đi chia. Ấy về miền bộ nẹ lên mà cồng nhộng nơi chăm chóp và pleasure từ cồng nặng bộ nẹ lên nó cái phật xí này nhộng những cái phật sra cái miền cường clam cái miền ấy cái mà chóp nâng nặng ấy có cái chăm đại nhà khnía thay chăm mớ dương nâng lộ buông luồng lốm sẽ thay mây nâng oi một phật chừng môi dương từ buông lái luồng lốm ba nê chẳng mơ đó là sẽ thấy nâng tôn chất cho môi dương chăm là bị phát tâu lùi miệng bạc quạt nâng cho đau này tại em đang thôi rằng mấy ai sẽ thấy nâng một tôn chất mà phát cho môi ấy chẳng đau ngày mối sẽ thấy cho ta không còn thoại cùng bởi chi hết ta lọc trên mà vĩnh ta là ta lọc trên mà vĩnh quạt nâng quạt xu nè phụ ở nơi cái xu này nhộn lúc sẽ thầy ơi tầm chơi bao bì na đúng không sạt bà đã một mặt sờ bó nhưng mà nhem em lõ sẽ thấy được khơi được kêu rồi đi cơ rồi đi đặt kê nhóm mau pí thay bằng cung rồi đi chia không ven à hay từ ngày cái đó hao tiết nhổ hao tiết cả đôi hiện sinh nhật nào ấy cả xua đẹp ra luôn cho kình coi chôm chôm nó kình coi thứ ấy miền tật lăng đâu bị mộc miên rương khlem ấy nó đổi sát bát số cái thứ ấy nhẹ mà đã sẽ thấy nó đạp ta lục sẽ thấy nâng cái phật ra ý ra nó bè tần đo chứ ngay nhé đổi côi chùm chùm khá là ồm lấy thế là chứ ngay nhé vầm chứ ngay cái mấy chùm khá nè chứ nè đâu cái lư á sẽ thấy bầm chắc xạ màn tích ấy nè khá nè cái nè lì nâng đó nhớ chẳng lúc sẽ thấy xa màn tích đấy sẽ thấy nực khơi nữa vừa kê đôi squal ai su ai là hôn đấy còn nói về đạch mối chứ đấy nhớ nâng nói về đôi giờ ạ à, nhụt từ thơ bê kì khom hào đó hả chẳng có đạm màn tích tử ta là đạm màn tích đó đôi tròn chuộp mọt ở mình ấy đòi chuộp mọt nực khơi từ ngày cái đó ọt chan bay kì su đấy su miên ở họ thế miền đây lúc rồi thấy miền phật kia ngày cái đó ở trăm bảy chùa vẹn ấy ở chùa vẹn cái tầm một phật lấy nắng nhiều chân tập sầm bát từ ở phật rồi hốt đào bảy sập cao nâng ở hà lý nhôm cận mở đằng phật giang nãy nhiều nhiều mấy hơi nhiệt nhiều đó bảy sập cao phật ở hà lý chân đằng phật giang nãy tấm ở cao tì tất vô ngon lấy cả nổ phật ô phật a ro si ấy ô bảy sập cao thấy có sầm qua ta công được phơi ô chạm thằng coi phật tiết tới bụi ấy nó nâng bọc bộ quần anh bảy sập cao tiệt nè coi mắt để vô à trop bộ quần nâng phật tiết phật rồi hốt à bảy sập cao bộ quần ở hà linh
tì bằng phát pi nẹ bộ phôn côn trâu chụp bẹ kế nhu chụp bẹ kế đây có đại ôi kế tia có lụp và chăm ôi kế kê rớp ôi vô á chìa môi bộ phôn hay nâng đấy đá xong tiền kế tàm sọc tàm phùm tử kể đấy nhu rương ní có bởi chạy xong rạp dương sọc ngay đây mẹ đã hướng đấy thử xong mây phía hát đấy xong mây đấy có trâu đấy mẹ đấy nhu đó đó trâu khá đau của cục ô chẳng bằng là thô bệ hát chê hùa sở mây đó, rương xây ai hùa sở mây rương khao ao sầm liếp bằng bẹ ai hùa sở mây môn nó sở liệt ở về, về nhà lớp sở liệt ở clay clay hãy bảo về nhưng mà sở liệt ở lớp có về một toàn sở mây mẹ đấy nhớ một sọ chân đấy sọ cầm môn này sọ ở lớp và dù à cầm môn dù mập ra ở lớp có cái thái xe xe để cái thái chắc vậy nhớ mà điểm toàn kế kế đó là ăn tia banh và chát ba về toàn giờ mày thế đấy nhớ chân bập bập ba bàn tay thô bê ọt chê hô sở mày đi ọt đi ọt hô sở mày dương quyết mở toàn sầm đáy nhớ đó là lớp với chiếng bì quan cho năm ấy mẹ đấy nhớ bắt đến đâu là thử sở mày nhớ mà hồn tại nơi trâu sở mây ca, nơi trâu pê và liền là hốt đối thô nâng chắc sai cục dù tức ăn tại đấy rồi hốt đang ngay mới mà xong bài nơi vọt và xong bài nơi vọt rồi đồng minh và phía trả nâng thì khẩu tầng lai thầm mà nếu bị khẩu tầng lai nẹ tầng lai khơi như thế khơi nẹ tầng phi nẹ đây bộ phân nâng khâu mình khâu ao mình ao thế thầm bọc bên bộ ông khơi nhông bộ ông mình nên bị khẩu tăng lai nâng ngay cả môn sẽ thay trọng sầm bát miên rồi hốt đo tâm mà rơi học sắp cao bà nẹ chẳng bì nẹ ní ná bàn bẩm bình tiên nè chỉ là thla khăn ông tiên chê thơ cổ sáng nâng bàn sầm rạch sao ta rồi hốt chôn một bộ xạ cần tiên nâng bàn hốt đo à đo hạt này nó bàn ta ở lời ní ạ cổ sáng chôn chê rách bàn mọc bẩn năng nhưng bà ông bờ để dài đi bà rọp xịt đầy nâng tớ hãy có bà ông ta bà kiệt thá tí mở rơi mà phây của môi và ông xong đầy thả chờ đất thoát bông mà chả để giang ở lật thí dô bà nên dô bẹ nê thả năng chân là cao trà nè vẹ chia dọn tệ khay nạ mạch chê vẹ ba lờ lề chờ đất thoát bông mà chả để giang ở lật thí dô bà nê thả năng sân tệ bà sân tệ chà bà thì khay nạ vẹ bô ràn nẹ bộ ra nà ní ạ nốt thổ nàng ní cứ bệ kia thát đài bệ đồng viên bộ phía chỉ ông bị chắc bộ ông xâm đáy bà rút lỡ nẹ từng bì nẹ bà đầy bộ bốn đáy mà xông tiên nơ cả lại nông xông mà đặt tình nền thì muốn hạ đụ thái chúi bà kia kia thà ní bệ hạ đụ thái bà niêm thao và đã xây láo trên sở văn nạ nhiệt nhóm chỉ cừu sốt sẽ đam thamay vọt bà sạt nền khmau nế nhóm nế đời bà ông phát tiệm bà này tao phân vật thí chọp tư là vì em tức đồ khả nha tư ná nhôm ná chẳng hạn nụ thái mê ta chùi bà kia thà ni đầm bây bà này nhiệt nhôm sẽ đạp phóng tao bà ông xâm đánh khả nông này nốt dàng nè xâm ạ nà mô tiệm ni nè mô tà sạ phí kì vệ tao ạ rạ hạ tao xâm ba xâm phụt hạ sạ nè mô tà sạ phê kê vẹ tao a rạ hạ tao sàm ma sàm phụt hạ sạ nè mô tà sạ phê kê vẹ tao a rạ hạ tao sàm ma sàm phụt hạ sạ nè mát hộ rạt tà nạt tì yá sạ khá nhông bà kà rà nàm chá xôm lùm ọt lùm áon kai vi chá chật lê kùm băng kông anh chê lì kô rúp nam mạc sạc ca thoai bông cung chung phu bà chung này bà hạt tà nạc tàng lai bay cư bà bút hạt tà nạc mùi bà thâm hạt tà nạc mùi nâng bà sang hạt tà nạc mùi đòi sạc đầy cổ rúc chế thà đà chế châu bục bục bùm phật nâu khăn nông lộp xôm cổ rúc nam mạc sạc ca thoai bông cung chung phu con cha cơ bằng đại ban đáp lư sầm lên bờ thô tê sna nư nia bờ li ở cả ni prom tang con cha cơ bằng đại ban đáp lư sầm lên bờ thô nơi khnông nệ ti ập rom chi vật tam con long phật bồ tát sna đại sực đầy cơ rốt chia thà đại chia chia đâu bồng bồ
Som krop namaskar thvai bongkom chumpo preah maha thai kru mani pa lao chun kakada dai pong miên preah wat tam miên le kre tham miên sanna nivaliya ka ni dao sik day krop chireh thla da chireh chireh pungpo humpi khnyom prakarana Som chamran po chumpo nhiet nhom cha tiên pa thiên đam bon nhiet nhom put ba ri sat prasray krop rop dai thật nơi nâng phum krang chre khom kri vuan srok nom sruj khaet kumpong spu dai sik day rop an pit map hip phan tê thê ra bà bất bệnh mạ hà thai kru đa chùm ra ơn sa thù vô ơn lôp nhiệt nhôm bất thập bà rì sát bà srei kru bà rù bàn tò bàn tò áp cho áp sạch đây nây ca bà rùp thư bát nàm ác sạch ca thvai bà cùm đà sạch khai bát bạp khlây mọc bà nạch ní kò bà nọc ca xâm rạp nhôm prakarana tma nang chou ruom samdaing patho ta ba prae nei preah kietha dai preah samma samput barom ma kru chi mechas prang samdaing parop chompuh sathai bot pei neak pdai prapon nei mien trop sambat chraen ba hai yit nhom pot barisat prah srei krop rop nang aing ko màu nâng màu đầm bay chăm đạp bật thô mẹn tế nhật nhóm làng đầm bay trăng bì màu buôn để con nè cả nà nó xông bì màu đầm bay trăng bì màu buôn chăm để con ai nâng tế ôi cửa prăng prăng mẹ nhóm rút thì chong đạp lột tế làng đầm bay trăng bì màu buôn xong xe ở ban xâm ran không đăng dụng mình đời xa thì chọn khơi nhà lâu khơi nháy vì chết hô mong đi tới nhộm ban pi mong ấy tê nhà nhóm chọn ban pi mong ấy là ở đây chan đó bó đó nghe nâng chan đăng tự nâng ấy tập pi mong hô bà đau tập hô chọc ấy nè nhộm nâng ấy lời nâng châu rùm chúng tôi nâng mà hà thay kru trai bút tử kiệt thà đại bệnh sầm ba sầm bút bóng bàn sầm đánh chả rạch phá pram bạch chả rì dăng ả lạc thi yô bần nê thả năng chân nạc cao anh cha vẹ chia dân tế khay nạc mạch chê vẹ ba lạ lê ả chả rạch phá pram bạch chả rì dăng ả lạc thi yô bần nê thả năng sên tế cha ba tế khay nạ vẹ bồ ra nà ní ả nốt thổ năng chôn bia từng lai mình phụ bật pram mạch chạy để dạ thô mình miên trọp xâm bát nông ca để khuôn nơi chia cầm lọc cầm mắm rồi mê xin chúc xin chân đai khá rao đôi chỉ sát kìa chạy đeo nọc nông khu để ốc trầy hai đôi chân nọc chôn bia nẹ đeo mình bàn phụ bật pram mạch chạy để dạ thô mình miên trọp xâm bát nông ca để khuôn nơi chia cầm lọc cầm mắm hai rồi mê đê ngô đại trọp xâm bát chắc từng lai đôi chỉ prui đại cái bánh chạc sai bẩn loa tư hai đôi chân nọ ai nê chia sẽ đây nây bà kê tha bẩn nét xôn bà kênh bà mạ hà thai kru kênh con chắc chai chú nhiệt nhôm tầm bấy ạ nà mô tình yêu dược nơi chùm nay nếp bôn khổ xa tầng ọc ni ạ nà mô tình yêu xa thô xa thô xa thô ạ nà mô thai nhiệt nhiều mới chia bé kia tha mình chia bé kia tha ti của mán mình đặt ở trái đấy su ti mình ta lịch riêng độ bạc kia tha đại lượng năng lịch riêng ti của mán mình à và bật nó khơi chạy cái tôi lịch trừ à và là ngày kia tha ti của mán nào thế đấy trăm bạch say chứ sẽ đạp mình đó lịch mình đó mình được trăm bạch say chứ đó chân tròn trăm á kia tham bánh mình nhá hay công vô được chạy cái tôi lịch mà đăng nghề trời ơi tại lịch riêng bao kia tha
kia tha tí mà rơi mà phê bà môi bà bay lê chứ nhóm à nâng bay lê chứ bay lê về thôn chiêng à pi lê chứ nâng ơi chân kia tha nâng tí mà rơi mà phê bà môi đây bà ông xâm đáy bà rốt lơ sự thay bất đề miên trọc xâm bắt à lâu à nụ thay bài kia tha nâng hơi chuẩn biên tương lai đài mình bà rốt bà mẹ chạy rỉ thô mình bàn trọc không ca để khuôn nơi chia cả lọc cả mông rồi mình sinh chất sinh chân đối chia sát kia đi chá đài xong cốc nó không tài phụ để ổ trầy chẳng hại chuẩn biệt tình lai mình bởi bất bởi mẹ chạy dạ thóa mình mình trọc không ca để khuôn nơi cả lọc cả mông rồi mình đi ngâu sọc sạch đài trọc chá tình lai đồ chía cổ đọc bụi để bánh tờ hơi nó ngọt để chạc xài tờ hơi nó ngọt để sẽ đài cơ đọc đường đài đủ khỉa chân dàng ná sẽ cái đấy không kia thay ní chân và kênh bà đà nụ thay mẹ ta chui ạ thị bài sẽ cái đấy dàng đội mà đấy đầm bấy tình nấy giờ nhiệt nhóm bột bò sát để bàn sẽ đập đấy ở quạt dũng không sẽ cái đấy này kia thay nị phong xóm nị môn xóm ạ nà mô tình yê hẳn tế thế ra bà bất bà mẹ hà thay kru đại chấm ran sa thu vô an lộc diệt nhôm phật ba di sát prasray kroparu vận to vận to áp cho áp sẽ đây tự tiết đằng ba nọc ca cho rùm sầm đây hạt thịt mai nơi sẽ đây nơi pre phật tự kiệt tha ti mở rồi mà man nhôm vậy clap lên ba tiết đây nè ti mở rồi mà pay pram môi lệch muối lệch pí lệch bầm muối cọt tục hết đấy nhôm thằng ngài hả đang trâu mền tê nè mà rối mà phay bầm muối mà cọt tục chạy ngài đang trâu chạy sai sai trâu sai tiệt sai là hô đâu nhôm cô ai đang đang nó mang ra mà rối mà phay bầm muối đài bia Sama Samput Bharam Makru Chim Chah Bong Sam Daing Tha Chun Peel Dan Man Ban Pram Praprat Pram Bichak Raya Tho Ramein Man Mien Trop Sam Bat Hai Ramein Kut Sinh Chup Sinh Chung Sdai Trop Sam Bat Nang Ai Doi Chia Sat Kriel Chah Dail Sam Kok Nok Nong Phu Dai Oh Tuk Hai Nang Oh Tray Tau Doi Chano Ai nâng chùm nói tì mùi nây bạc kìa thà chùm nói tì bì đẹp thà chùn bì nẹ đài mạnh bàn bạc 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 mẹ chạy rì dạc thô tì núm rồi mênh mạnh miên trọp xâm bát hơi rồi mênh sài nè trọp xâm bát chá rồi bọc luôn nè ọc tàu hơi đôi chìa kroa bù ruyên đài kì bánh chạc xài bình loa tàu hơi đôi chân nọc ảnh nâng miền bạc này kia thà nâng pi chùm nói tì mùi đẹp thà chùn pi nẹ đai mần bàn bà prân pram bè chạ rì dạ thô rồi mê mần miền trọc xùm bát đôi chìa sát kìa chạ đai xì chùm xùm chân nọc nông phụ để ọ trây tư đôi chùm nọc ai nông chùm nói nì đẹp thà mần bàn bà prân pram bè chạ rì dạ thô nâng ai cứ mần bàn mình bán để xa đồ trọng xung bát rồi bọc luôn để luôn miền hai hay mình bán không prang prang xoay như đó đồ trọng xung bát trực ốc New York mốc đồ bây tốc đạc xung rạp bộ bật bơ chìa bởi dõi đọc luôn nụ tê khăn ông cả nạc bê nà để luôn đo lập hiếp chạy chạy rìa hai tớp tớp đài cao ý nhô mẹ đài cao ý rương rương khôn ai nâng ơi về ớt miên trọp xâm bát ấy bởi bất tư chỉ tìm bưng nông bởi ớt thạc cả thà lô xâm đây bình dô khay dịch đây lô thà tức nâu khôn nâng cư xâm đau tật đo tí lùm nâu nâu rộp bọ sạc trây rì ếp hút cư xâm đau tật đo trọp xâm bát sạch kìa chắc đây mình miên sạp nâng anh cứ dùm đau tự đo mình nốt chắc chìa rìa đây mình ách vừa ở vây tiệt tiệt bàn nè
tham bà đá và tất cứ chỉ tí cần anh à say nơi đó bọc sạch trầy và mẹn mẹn nhật nhau mà hai chỉ tí à say đó bọc mà nông dương cực nê mà nông sạch ở đâu cả chiếc trâu ca tức năng anh đầm bay chỉ châm nơi chỉ vật năng anh ở ru riêng tự ban chỉ châm nơi ở đâu cả chiếc tương lai năng anh ở miên hiếp sắc bồng prong tự ban dạng ná chỉ vật rộp bọc dương đang ấy, có trơ ca miên trọp xâm bạc đang ấy đôi khía nằm bay nhang ơi chỉ vật đang ấy với lọ bà xa cầm ơi chỉ vật đang ấy với tình đi ca na ba mình miên trọp xâm bạc tế chỉ vật rộp bọc dương với ớt lọ đôi kê tế miên tế nhiệt nhôm càng chứ đấy hả vì lầm ba sắp cổ ba giang tưởng ớ lầm ba tròn ná bị chân tinh xa mà lũ ấp miên lối tinh ba nó ấp nhau mà ba nó ấp tinh cập bao vô mà bịa chỉ môi mà lũ ấp lối tinh ba nó ấp ấp tì cho tinh nằm trong cái ba nó ấp ấp tì chân bỏ ấp lối tinh mình bán ta trâu prao vị thi ná đầm bay bàn miên để xong kê mình ấp nhau mà nâng nghe hay xong kê xua lại xa nóc ý xua lấy sân học của ba là ô lại ba là ô nhiều nè nghe xua lấy sân học của ba ý chém mà thầy nè xong kế vía mình xua lấy vía còn bên sân học này lồng ba mẹ nó nhận nhau nó thôi lồng ba nè đường xong kế ni môi với nhau mẹ lồng ba nè pê khắc kế sợ bài chất ao tư bây giờ mà ngày nay cái chuột nia chỉ mui đây và pon kế dương nim đắng từ sông kế trâu mọt chỉ mui kế đại tử nâng chân nhộng chân ở rương sông ní và bạn nè dạng nè prasama sam put bỏng sam đây và pon từ kia tha và rub chum po sẽ thay bớt pi nẹp đây và pon nâng ngay nhau mà miên troa miên sam bát chân nè bàn tay bàn thay là xa ti bổng phót đấy đó là bê luôn chắc chả đi hai nòm kia đó xong tiến vì xưa lấy nhộn vì ọt miên chắc xâm bay nơi tiết đấy đôi ọt ọt miên tức chả ti à xa nơi nơi trái bì nẹp đây bổng phút nâng ọt miên chắc ấy nơi xâm rạp chả ti à xa nơi tế đá à xa nơi nâng chắc rộp bọc bọc cô lợi tì dù dù tớ chỉ vất chanh xa cha phong nhộn nhiệt nhộn Skol sát chạp ớt dù dù tư chỉ vất chanh sát chạp phong sát chạp vì miên tần đông miên ti lùm đâu đọc bọc ví bọn tay chôn pi nên mình ban kết âm pi ba nhà hai chỉ vất đứng dù dù tư chanh sát chạp bị môi nọc nông dịp hư đọc bọc chà u chống quạt hà ở riêng trạp chạp chạy kết đăng tới chết ngay khai bóng bóng smau mà đoan mùi tốn bọc cu con phơ sầm bọc khluôn môi sầm bọc môi ạch miên bối khluôn tùm mốc mà nô khla nâu nông sớt miên sầm bọc tè phong khluôn nâu đoàn tè nè phong nôm sao mong cao tục tuôn hào mà nô mình mòm muôn chanh sạch chạp bình bình tục nè miên trọp sầm bát hai vượt thưa ở trọp sầm bát nâng ai ơ tư hãy bắt bóng tìm tè sầm bay tự tiết lọc hà mà nô nâng ọt mòm muôn ấy ôm chiên sạch chạp tự tiết nhờ lừa ớt nhộng nâng ấy xâm rạp nẹ miên tia miên lôi miên xâm bát sọc cổ bạp giang hơi bài chiếp và bật nơ à bài dù mốc đôi giật thay bọt bánh mình nâng ấy là bài anh xây là bài anh xa là bài anh nô xếp cổ bạp và mất nâng ấy nhang trọp xâm bát ấy lẹ chóng ấy chôn nâng vỏ ông xâm đai anh thạ vì ông chiên sát chạp nâng tử tiệt chẳng ấy đo lập hiếp đó là hiếp chắc chở đi hai tờ rốt trọp xâm bát ở nà bàn nhiệt nhôm tầng ốc nê nâng ấy dương tờ rô ở nà nhôm dương thiếp mộc luôn dương bậc bị khmê dương ốc miên á chở chàng chân tờ rô ở nà bán nhôm ạ rô ở nà ấy là ở lâu tờ đạp bị tươi ca rôm chạc chừng môi ở thma ấy nhôm kì vô ốc thế mà chọt vô anh chắc nhôm ạ bởi vì dương tự trạc tự trước tự trạc tự trước ít vơ ca ở kê mình pinh chất kê kê mình vô tê mẹ nó nhộn càng chơi đấy hả kê mình vô tê rốt bàn tê nè vây nâng vây trong cõi tự rốt ở nà bàn
phơi ca cầm hôn của kim ao phơi hả tự phơi trong phố cái ăn ao phơi tia cái khay sai mà khứ tất sát được sa mà lu pin mà hôm kia tia cái ăn vô thì chẳng ai đồng pưng ban mà cũng pi vây mê hay đồng pưng ban mà cũng pi côn pro say kia gì chậm nên anh nhiệt nhôm miền côn lọ để cho bà ăn côn chậm tiết mình nhanh là hái nhộm nhiệt nhộm ăn côn chậm tiết nhanh mà một kỳ lên lăng kỳ ô kỳ sạch chút anh ấy sạch bao kỳ sạch món anh sạch bao chạy bao quá nhiều ờ là ngày anh đang mong một pi ấy thà thì dương ăn côn hay dương ăn miên trộm sầm bát sao làm pi mình tiền năng ấy đôi chia sạch kia chặt để ăn sạp nước nồng phụ vì hai tuần nay ăn ruồi nhiều và miên sạp ở quán đã hà chưa ăn nhiều mà bên này ăn sạp tiền đấy và hai tuần nay lên ruồi hai chân rồi ti păng bàn tê và rồi ti păng ấy ăn bàn tê từ rồi nơi đây dịch đây về tiền đi đọc nông phụ nô chăm để pê mui để bận đọc thì pê ấy nhiều pê ngọt ở dưỡng chăm pê sạp nhiều sạt kia vì chăm pê ngọt hay nhiệt nhôm từ bên từ đi ăn ấy hô ban anh đang càng ngọt thế vậy ban khuôn ai biết đấy nhiều mẹ ăn nhiều mà ở bên từ đi bên từ đi chăm đang càng ngọt thế vậy nâng ban khuôn ai chẳng hạn về ăn miếng ấy tì păng nâng non chấm đay tì mùi chấm nói tí bí đẹp hà chôn bí nẹ mân bởi bật bà mẹ chạy rời dạc thô mần miên trọp xâm bát rồi mẹ đai khói đôi chìa cổp bà ruôn đai kì bánh chạc sai bẩn loa tỏ hai đôi chân nọc ảnh nè đẹp hà mần miên trọp xâm bát hơi đai khói trọp xâm bát chạc đôi cổp bà ruôn kì bánh chào tỏ hai nâng lục priếp ốp bà mẹ thà quay từng lại bây giang đi cà na bỏ ớt tờ hai ớt miên bộ cô na mùi tiên thai cà rai vinh bàn thê bỏ thâm ở quay mạch thâm ở quay bà châm ở quay quay từng bây giang đi bỏ thâm ở quay đây mạch thâm ở quay đây quay trong cà rai nâng đây ớt miên bộ cô na tiên thai cà rai một vinh bàn thê nhìn nhộm tiên bàn thê nhìn nhộm ê chà chùm nà nâng bật tiên màu vây cờ mông vây bán tiên màu tặng ai nhôm mẹ mẹ nát bố ca xa mây muốn vì ớt tình ướp đôi xa mây à lỡ ca xa mây muốn đâm thịt cô đây rồi em bình phun bố khơi mình mê nhờ lâu cái ca chân nàng kêu chân nàng ớt nhôm ớt đi ấy bật tiên thòi cờ rồi vây bán mẹ nát ta vì dương kết tiên mà đọc một bấy ca mà đoan tiên ở ao phu mà đoan vẫn là tiên bàn tiên ở bà đấy nhôm ná và anh đang để theo vây nâng ấy mình ai tiên bàn tê cô đọc bụi này kể banh tờ hai cho nông bây nông chua miên bộ cô nè mùi kia tờ rơi do mà đặt nông bồng bông vinh tê vì đọc bà dương đã cần lòng ta hơi nâng ai đôi khi ất miên bộ cô nà để tiên mà đặt cần lại đoàn vinh tê và tiên bộ mình vinh tê ất tiên bà đôi nó bàn đài cả rồi anh bà đăng thì chắc về tình yêu chân ất miên lôi chai về tình yêu bạp nâng đăng chân nâu mình không bằng rô trọp ai à đài chân mẹ ất nhô mắc mẹ ất anh đang chân ắt ắt vô lui để miên hai vô từ lê nhà phao nghe ắt chặt của tôi lê chứ chạy nhớ mày sai chân sai sai trop chặt để bắt băng tờ hai sai chân tân tay tôi bay chia dần ná vì ắt miên bàn một vinh tề chân tôi mấy bà nhiệt vô miên hai ở lần ní giờ trộm sầm bát năng anh phập rứt phơ tới chia bị gió đào luôn lưu át nhiệt nhôm càng chơi từ vật mà đong bị môn ở lâu đang mày tê sập bô nè hầm bâu nhôm mà lâu hầm bâu ấy sập năng này này cái squal của ông kêu được bô giờ tới đào vật và tôm đôi mà man lá nhôm sắt tầm bâu
thì tập vật và sát lòng nè nó có sắt tèm bơ nè lâu máu được ăn khơi bấu xong sai cô gì ông đang nhùng đó ố đặt chôm nồng pin nhá hai chân đời dân là luôn pin và là ngay nè sọc bơ sọc nồng sruôi nè nhiệt nhôm kỳ vung kỳ quạt đây nè đó. Nâng miên tro miên sập bát dương do bập bật bơ tơ chỉ tiền đập bay chia cùng nắp tro bờ bạc dương tập nông lô khổng mộc bị môi lộc thè bơ sai khai lấy cầm tích nàng bài đam pui mà hân đà rai sắp sai ạ thô bàn phơ chỉ tốt mộc tử vật vô ạ vị chia ô co bờ miên ngay là hai rư xây phai ca sạp đao vị niê sau tôm đôi mía trơ đạch bị sài số để già rét buốt bắt bẩn lư khai khóc ắt cài prai cướp nặng khăng na đầm chết sạp luôn pru tiếp tôm phai côn lấy âu mai pru tân là hà kra song bong vị nấy pru tiếp ắt mắt tro mà hà ở praha mà chắc pru ắt bảy nhà liếp hẹt tiên tiếp tùm lẹp mà nút lùng ngông liếp tiên lịch lông bắt bong ắt mà liếp chô đo hai ít chế đỡ xa liếp nôm sọc ca bởi ít cầm nít cả nâu cro tôn kết khoal khom rôp ẩm bơ smô krok bẩm bàn bởi bật đo bê miên lôi châm ạ thọ bất châm liếp mất ạ bài nè bao mân bởi giác liếp chát tăng pra kết tạc quan bao bắt miên bạc chai lớn lớn mùi phết kết ha sạ bài rong tóc quen ngay cùng nghe rụt lại sớm ạc nằm bố trên đi công để xa từ rương mà phết rong tóc quen ngay ở xa nhìn nhầm ná hay ca na khó hay mình cài bài tên nó cú rút nạc lăng ná nhìn chẳng ai bà xa dương khó hay dương cài bài mốc bà bật bơ nâu bà bơ lọ chia diêm sần xăm trọng sần xăm sần bát tốc sần rạp dương bật bật bơ chia bởi giáo bê nè để dương rốt lên bàn dương dốc trọng sần bát tự ốc nút dốc mơc trình châm chỉ vết luôn dương dốc mơc đầm bây bơ bôn dốc mơc đầm bây bơ nâu ẩm bơ lỏ bàn tơ nơi đầm nơ nơi chỉ vết rập bạc dương từ mộc tiết xôm ạc nằm mô tệ nì chắc nhầm bà kà rà cho rùm đai dịch đầy bần nét tâm bà kênh bà mạ hà thai kru bà ân nịnh môn chìm kênh con chá chai chú nhận nhôm tụng ọc nìa đầm bay ạc nằm mô tình yêu dọc nơi chùm náy bà nhà tụng ọc nìa xôm ạc nằm mô tình yêu Sa thu anh đủ thai đầm miên ảy dục bàn ạ thị bài dịch đầy nông bà kìa tha thì mà rồi mà thầy của mùi ní đài bà đàm mên bằng thiết và ông trông xong đáy bà rút lư sẽ thầy bột đài chìa mà hà sẽ thấy rồi hốt đo tư thầy lạc luôn anh khai chìa nẹ cỏ đà xong tiên kê tam xong dạp tiết nâng tì tam bột ở rạm ấy đợt tây đợt tây tư bàn bà đàm mên bằng thiết và ông xong đáy kia thà nâng cứ đầm bay chia bây giờ xong rạp đọt phút đập bờ để sát nơi tì nít đội khuyên chân đài càng đài khuôn anh mình bàn bà bệnh nơi bà mẹ chạy để dạ thó càng đài khuôn anh chỉ nẹ bàn trọc xong bát hai tăng nơi bị khuyên hay ở đồng mênh mình khuẩn nè nhỏ mình khuẩn ở đường thơ ấy chia bây giờ đôi chia sát kriel cha xong cộng nơi nâng khăn ông phụ dân đài để mình trầy hay sạp luôn ấy có với ớt mình hào rồi tầm nà xì cái đây kia than đấy dương xong máy mà lơ rương dương với nhiệt nhộn nhiệt nhộn mới nâng ai màu đọc buôn để tì ra xong máy mà lơ rương dương vinh nga rồi cả lại chọc nâng ai dương bê khóa thơ hai dương ọt kịch đó là thơ hai chạp đàm sá đài cà rào sá đài cà rào nâng chá ra nè ạc mà có sá đài cà rào nhiệt nhôm và thơ lọc sá đài cà rào mẹ nói nhiệt nhôm nâng bà sân dịp bên nọc tự lọc từ vinh nhá tiên ban bảo vinh nhá lê thơ chẳng hài nè á nâng bà sân
bảo sân đi kê ọt vô chỉ phơi cà tê nhỉ. Tờ từ tổ la ca ai si chế bảo sân chia dương đi dây thạp bảo sân kê ọt dương chênh cà đào tổ la ca ọt miên trâu bà đào biết thạp bảo sân khi nhóm đơn đắng khi nhóm thơ bạc á. Anh đang ở đây dương đôi khi ọt miên trâu bà đào biết thạp bảo sân đó bảo sân tổ lọc bàn vinh đâu không biết anh chua quạt tặng đâu có mống một. Anh đang bảo sân bắt đầu cao đâu có mống miên đất khơi như thế cho mẹ này nhôm nè tại quạt đây bảo đó chưa là khai lục mơ mục quá thế đấy tại quạt đây bảo đó ba này dê dê mày chà chà hay tớ đó có nhóm mát đi ta là lỡ ở dụ chạch sắp bắn đất khơi bảo sân nè cả nô màu tăng khmê nhà hơi đang trẻ thua bàn phần này bảo lên nhà lưu sạp hơi phlịch rồi tên này dây bạp kê cũng đang dây dàng mấy thua sốt kì sốt bà là anh nên nó có cho mọt chá khmê trẻ xây kế chạp đam sạch đài khả rào mẹ nói nhận nhận sạch đài môi tiết bảo ông bệnh thiệp đốt đôi sạch kì mênh mênh chất để hai tờ trăm tờ pèng muối tờ pèng nắng với miên tờ phuông trấy có vỏ hay là slap bỏ kia lớp hai lên rồi rút bên đằng nắng ăn miên say xí nó nắng đôi năm vẫn đâu đây sầm bồ trọp ca đây sầm bồ trọp ca để miên trọp phật co bậc cai lập bay co bậc cai pi li ở ba sai co bậc cai bậc bồ thừa tiên ăn tê bà bố lên bia ơ ta ở dương bà bố chôn xong cả hạ tiên giờ cứ đục lên ta về ta mau ọt tê chả cả tôi lên tê à năng anh thế đấy nhỉ thơ bọn ọt tê thơ bạp à năng ok thế đấy đây là bê mà đi mà đó mà đang đã cả nông cho anh cả miên trọc sầm bạch cho đàn hồ hi hẹt ấy còn nực khơi thơ tiên nó cả là miên sầm bát trọc thôn thiên tràn hạt ấy còn phơ ở lâu đấy đó là bếp cha cha hai nơi đâu mà cái lấy đôi đôi sạt kia lưng đồng phụ nó gõ xây xi bán ở đây phong nơi mà cái lấy chọn hai tên nát có hai mà nuôi tổ ấy có hộ bán thơ ca hôn cha có kim vô tờ đa âm mốt có kim vô được miền này do đa âm mốt đấy nhô mày thấy chưa cái do đa âm mốt đấy à tê cái vô plong ấy pressi ấy kia đấy à tê bò hay bà bận chân na đi tiết bà từ thơ ca cầm hôn đây nát có đôi kìm vô nói vô nè à bà cái chua là chua mời cháu ở kế bà hai ban đó bận họ ngay đi không biết na cái chua lên mơ ọt kịch lôi tiết nói nhôm nữa chẳng mẹ nói nè cà răng chứ đấy tại chua lôi lôi mình nói chua lọt ôi lôi tiệt ai con thơ cho ngọt mà mình kết lôi ôi tệ tầm xuống là con cái đầu khuôn xuống đây ai tiệt đừng xoay với mẹ ôi mơ con mơ cái đầu khuôn là mình đang cồn trong chứ à kì xuống đây ôi tiệt con kê phở lạ phật phở lạ ai pinh mộc pinh mắt kì xuống đây ở dương tiệt đó là tự bắt dương mờ tiền kể đấy nhở anh đang mình khâu ấy đối bịa cha luôn này dễ em bịa rương sạt để dùng ta vật tê trào nhở nhưng sạt ấy à nọ cái đấy bách nhỉ nhưng vật tê trào bạn ấy đã tôi bay ăn à say cô nó không vật tôi vật tôi cái đó còn bận tê vừa mệt ta vừa vật đây nè vừa thay dây xi si lộn để tam bất ăn men dùng lục loạn bà cháu thế bàn tay ta sụt tay cháu sụt tay cháu nên sọc chết vài gì đó ngọ hô tao ca đã sạt nâng đã sụt tay cháu dùng lư để chẳng nhiều giang nam mình đôi khnề dương thơ ấy lên ca trong thơ bon cả thơ ca trong thơ sao cả thơ ban và ba ớt nữa nhiều chẳng gì cô bị cha là na hay công sa đài cày cơ đập đuôi để banh ta hai trong thở được mà vẫn cầm đang ở đây na đã chuộc nông phơi chưa được mẹ đấy nhiều chân sđai cày dưới cơ chân đấy bà sân này họ và vây vây nó vào hoa ta ra bà chết sđai cày bà sân chia anh được mình đội cao môn ấy đang chia sùa giang na thế nó sđai na lỡ cha ở linh mà sân được mình
anh đập từ thôi anh riêng từ thôi anh thôi từ bón là lâu chọc á chọn từ nam mà na từ cái đốt và cái ớt đốt nước anh còn từ mũi anh đặt luôn à lô ta đặt lô đấy anh đặt và sọ luôn anh đứng đâu đặt lô với lô một phải áp này ta nhở đó anh đang đặt là chạm đăng anh đặt luôn cũng sọt luôn chọn từ này có bộ ba chọn từ đó có bộ ba chẳng quy an sự phơi thô cái có bộ ba nên mưa mình khơi nhà xó có với mình che chặt đàn tôi chết đó là tôi chết cả mỗi trận nói thế à mà anh thơ anh lại cả thời chọc bạc thế đấy nhận không chẳng bằng cái thế kết ở với anh còn bày clay vì say chọn say mơ rực bia mà chọn đánh mơ bởi hạ tì dĩa mà chọn mà đôi đôi khía tao mơ chết nhiều ma mưa cà rạ chén khó khăn mà đánh mình công khởi bật cái đấy bị chà có thai chẳng nhủ mềm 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 bịa tại trong sân đây nó mềm ba đây tại đây nó thế bờ sở lanh miếng nó cứ mở chặt từ chẳng mạch đai trở đắp chẳng mạch đai mềm khởi phim giờ plet đi hay bên trong quạt chặt sân đánh mưa bật tay vào ăn cho chặt ấy cái đấy chặt nhau anh đang bàn đang là tá bật tay vào ăn chẳng mạch anh đang bàn trừ đó đó là phê nhiều để bảo tiết hay đang tranh tôi với nhưng mà đang trở đặt dạng bạch nè đang trở đặt dạng bạch đã xây ơi khơi hộp đưa cả hộp dạng bạch mấy anh đang chạy con đam mà và mà siêu thêm tôi tiết bộ màu đọc đọc mùi này ti đó thêm đo na tiết đi cơ đoàn bởi chị ạ đang tha xong cùng áo sẽ đài cơ đoàn nhôm nhé hãy kết ở về và kết ở về phê về lý là thơ bon thơ tư đó chưa bị xe nơi không may nâng nhôm khơi không may thôi bon nhôm giờ xa hơn đó nay nhôm nè công bằng áp bố cha khắc khôi không may thôi bon đâu bằng áp cái này ý thử ai nâng cha tôm sầm bờ mà nó còn anh mà cần non nó tem oi ở nam mà vọt môi phong ai nên nó không may mà vọt à con ăn máu một cân ở đây ở cốt ở đây ở kia nè mà vọt đấy này đi bố che nó che thơm thơm đôi ấy nó mà nâng chà mòm á nâng không mê sọ à càng nghĩ nó mà nâng chà hết á à nâng còn bà đọc hay bà khá nê xa đây cầm mông tàu quát ọt mên từ xa khá nê đấy nè mưa ta mưa tích chuộp xa này lục nà tiết ạ chôn vọt tiết ạ mưa cơ tui nêch đau nêch nâng ôi tàu nát tích ôi tàu lục bà lau tiết đâu mưa chôn vọt khá mê nhọt xa rúa lẹ nè hay mình sẽ xa cái nia máu để dây chẳng đàn dây chẳng lưu đọc cái nia máu điện đấy đó để chạm một tạt mà còn bóng vào cái dây chẳng chưa bơm bơm mà ớt nó nhôm đó chẳng dương sẽ xa cái nia bằng pin là o bị mấy là o mẹ đấy nhận nhôm đó chẳng kia thà nắng của ông sống đấy chọn kia thà ní một cô lời bàn sẽ đạp nó cả nó mà đúng bàn sẽ đạp cả nó bàn mẹ bàn phò hay dưỡng chọc kia thà ní miền bà nhá thằng ọc nê đó nhôm ná xong mẹ nó mô tình đi nâng ca sống đánh thôi chọc bà nê và xong lực bọn của xong kìm còn chạc chun nhận nhôm thằng ọc bàn sẽ cái đây sọc nâng sẽ cái đây chùm ràn tì bình chọc nê chia rồi chạc tục tàng buông xong mẹ nó mô tình đi mô tình đi bọn mô tình đi mẹ phò lạ nó mô tình đi giang sang cái bên đại sư mặt ta thọ tê sna sống đây không trẻ thầm một bát trăng kia thát ti mà rơi một phây bầm mũi sao nó mất để chấp sừng khai clay bên này ấy vàng